ในเรื่องนโยบายการต่างประเทศทางอังกฤษเองก็ต้องการที่จะโน้มมาหาอินโดแปซิฟิกมากยิ่งขึ้นนะคะและวางยุทธศาสตร์ในแง่ของความร่วมมือเชิงเศรษฐกิจและความมั่นคงขณะที่สงครามรัสเซียยูเครนที่ใกล้จะครบรอบ1 ปีก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นภารกิจหลักในเชิงการต่างประเทศของอังกฤษตลอดเกือบ1 ปีที่ผ่านมาด้วยดิฉันคุยกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศด้านการพัฒนาและกิจการอินโดแปซิฟิกของอังกฤษในโอกาสที่มาเยือนประเทศไทยค่ะประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนเดินทางไปเยือนอังกฤษแบบไม่เปิดเผยล่วงหน้าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนายกรัฐมนตรีริชีซูนักของอังกฤษให้การต้อนรับผู้นำยูเครนอย่างสนิทสนมก่อนที่ผู้นำยูเครนจะเดินทางต่อไปฝรั่งเศสและเบลเยียมเพื่อพบกับผู้นำสหภาพยุโรปอังกฤษเป็นประเทศที่ให้ความช่วยเหลือยูเครนเป็นอย่างมากเป็นรองก็แต่เพียงสหรัฐและอังกฤษให้คำมั่นเป็นชาติแรกๆว่าจะส่งรถถังเข้าไปช่วยยูเครนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศและการพัฒนาฝ่ายกิจการอินโดแปซิฟิกของอังกฤษระบุในการให้สัมภาษณ์กับไทย PBS เรื่องความมุ่งมั่นของอังกฤษในการช่วยเหลือยูเครน The UK has been clear right from the beginning when Boris Johnson was Prime Minister and now under Prime Minister Sunak that the UK will stand firmly alongside the Ukraine for as long as they ask for and need support to get their country back and to provide whatever we can, both obviously in defence, military equipment. We are helping to train many Ukrainian soldiers now in the UK, and we are also having about 150,000 refugees, mostly mothers with their children, staying with families across the UK to support them. So we will continue to support in every way that we can, and we will continue to try and make sure that the whole world is standing alongside Ukraine. It's nearly 1 year anniversary of Russian invasion of Ukraine. Has this war become and support of the UK has become main mission of your foreign policy? It is an absolutely critically important part of what we are doing in supporting Ukraine, but it is only one part of the UK's foreign policy. We look globally. We work across, all continents, supporting and working with friends and allies around the world. But obviously, this is a critical and urgent crisis going on. This illegal invasion of a European country, one of our friends and neighbours. So it is obviously giving the UK government a lot of time and effort to focus on how we can support them. But we are working across the world, obviously with our NATO allies focused on Ukraine, but elsewhere our Indo-Pacific work continues to grow as the UK wants to build and strengthen our relationships here in this part of the world because that's so important to the peace and stability and the future prosperity of this region and therefore the whole world's economics. ในระดับโลกอังกฤษเป็นพันธมิตรของเครือข่ายอย่าง NATO G7 และ G20 แต่ในยุคที่กำลังเผชิญความท้าทายหลายเรื่องอังกฤษต้องการสานสัมพันธ์กับภูมิภาคมากขึ้นโดยเฉพาะการโน้มเอียงเข้าหาอินโดแปซิฟิกเพราะเห็นว่าสำคัญทั้งในเรื่องเศรษฐกิจและความมั่นคง What's the role of UK in Thailand as far as you can see and how do you like to position Thailand in Indo-Pacific strategy of the UK? We have a thriving trading relationship, £5 billion of bilateral trade between the UK and Thailand. This is a really, really strong economic partnership, but we have many UK citizens who before COVID, 1 million tourists a year coming to Thailand, many who have chosen to come and live in Thailand in retirement. This is a country that is a really, really close friend of the UK's, and as we continue with our Indo-Pacific focus, building those relationships, growing our trade relationships, working together and with ASEAN on those challenges that the region faces is what the UK wants to continue to do and to grow, and Thailand is absolutely critical to those both aspirations and the opportunity I think we can achieve together. หนึ่งในวิกฤตระดับภูมิภาคคือสถานการณ์ในเมียนมาอังกฤษแสดงท่าทีใช้ไม้แข็งกับเมียนมาในเวทีสหประชาชาติแต่ก็ย้ำว่าพร้อมที่จะทำงานร่วมกับไทยและอาเซียนเรื่องเมียนมา And what do you see the role of Thailand in terms of dealing with Myanmar crisis?
So, of course, Thailand has this very long, nearly 2,500 kilometre border with Myanmar, their neighbour, and as so often with neighbouring countries, the support and the relationships are strong and deep. I think we are all shocked by the violence that we are seeing in Myanmar, and we all want to help to ease some of the humanitarian crisis, most urgently to make sure that food and medicines can reach those who need it. And we will support the ASEAN family as they come together and try and find a solution for their, ASEAN member state who is in this state of crisis. We want to work alongside all of the ASEAN countries to help support in any way we can for a peaceful solution. And I know that Thailand is at the heart of those discussions within ASEAN. In the region, how do you plan to deal with China? Because on the one hand, you need to cooperate with China, but on the other hand, China must be in competition with the UK as well. So China is a really important trading partner, for all of us. It's one of the major economies of the world, and that's important. But as our Prime Minister Sunak set out in a speech just before Christmas, we don't underestimate that China is a systemic challenge for us in areas of national security. There are issues that we need to tackle, and we want to work closely with friends and allies around the world to make sure that we continue to restate very clearly what we consider to be our values, the importance of free and fair trade, for countries to be able to be free of coercion and get on with their lives without being pressured. So we will continue to work very closely, I know, with China on issues particularly also like climate change, where these are not about country-to-country relationships, but how we work together to help much bigger problems be solved. Those are important relationships we continue to drive. And as China opens up again, of course, post-COVID, I hope to have the opportunity to visit later in the year to be able to talk with my counterparts about some of those global concerns and challenges that we all need to face and try and solve together. อังกฤษพันธมิตรใกล้ชิดของสหรัฐกำลังเดินหน้าโน้มเอียงมาหาอินโดแปซิฟิกมากขึ้นเพื่อส่งเสริมการค้าและความมั่นคงขณะที่จีนเป็นผู้เล่นสำคัญในระดับโลกและอยู่ในภูมิภาคนี้อยู่แล้วการวางสมดุลและจัดวางความสัมพันธ์ของผู้เล่นทุกฝ่ายและของไทยภายใต้สถานการณ์ตึงเครียดเชิงภูมิรัฐศาสตร์จึงกำลังเป็นเรื่องท้าทายอย่างมาก